Ilmu ibarat hujan. Ilmu itu ibaratkan hujan yang turun dari langit, manis lagi bersih. Maka pepohonan merubah air tersebut sesuai dengan tabiat pohon itu. Sehingga yang pahit semakin pahit, dan yang manis semakin manis. Maka demikian pula ilmu. Apabila ia didapatkan oleh orang yang sombong, maka semakin besar sikap kesombongannya. Apabila didapatkan oleh orang yang tawadu, maka akan bertambah sikap tawadu, merendahnya. Makosyid Ari Ayah. Halaman 142.